Сора бу адам адамны джерине чабмакълыкъ. Бюгюннгю хутбабызда именно аны эсгерирге излейме. Джокъду адамгъа мадар, юйюню аллында джолгъа дери бир 2 метр джерчиги бар эсе, да бу мени юйюмю аллындады деб рахат болуб турса, бир замандан келеди аны хоншусу: «Разы бол, былайы меникиди, мен былайгъа аны салыргъа излейме, муну салыргъа излейме». Келиб воротанга тиреб, ол тюкенин салыргъа излейди алайгъа, ол машинагъа ремонт этиучю бир затын салыргъа излейди. Да, къарнашым, бу мени арбазымы аллы тюлмюдю? Мен воротамы ачсам, былайгъа чыкъмаймамы? Неге алгъанса мени юйюмю аллын десе, ол адам ангыларгъа излемейди. Ол аны зулм кёрмейди. Алай, уаллахи, ол зулмду. Джокъду сени эркинлигинг адамны арбазына, аллына чабаргъа. Джокъду сени эркинлигинг адамны бачхасыны артына чабаргъа. Не эркинлигинг барды? Юйюнг барды, джеринг барды, джеринги аллы бар, джеринги сырты барды. Ала эсенг, алгъан эт. Алай тюл эсе да, юйюнг къурумагъан, къатынгда ёмюрлюкде гырджын сындырыб джашагъан адамынгды ол сени. Аурусанг, сеннге келген этерикди. Ёлсенг, джаназынга сюелликди. Разы болубму сюелликди ол сени джаназынга хоншунг? Амалсыздан сюелликди. Къоркъмаймыса сен аны тилегинден сеннге? Келиб къагъытны бурнуна уруб, мен былайын алыб турама. Мадарын кёрюрсе, къарнашым, деб кетеди. Алаймы бола керекди къарачайлыланы, муслиманланы халлары? Кёзюнг къарады эсе да, анга ол кереклиге санамай эсенг да, келген эт. Ол сени адамынгды, хоншунгду. Былай бла хайырланныкъ тюл эсенг, мен былай этерем, алай этерем, къалай дейсе, сен хайырланныкъмыса, аллыкъмыса де да, разылыгъын сор. Не разылыгъын берир сеннге, не угъай, къарнашым, кесим алырма, этерме дер. Алай а хыянат этиб, кече бла, къарангы бла, адам кёрмеген, эшитмеген сагъатда барыб, джюрюб, улху бериб, ариу айтыб, адам сёлешдириб, адамланы хакъларына кириб, юйлерини алларын алыб, бачхаларыны сыртларын алыб, бюгюнлюкде олду бизни джашауубуз. Ол халгъа келиб турабыз биз. Игимиди ол, ашхымыды ол, боламыды алай этерге? Уаллахи, уаллахи, болмайды алай этерге. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам къоймагъан бизге бир ашхылыкъны айтмагъанлай, юретмегенлей. Бир аманлыкъны къоймагъанды Аллахны келечиси бизге, андан кери болугъуз демегенлей. Келеди хадис, Айшадан да келеди. Саид ибн Зейдден да келеди, Абу Хурайрадан да келеди. Бир магъанасы болгъан хадис. Айтханды, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «من اقتطع شبرا من الأرض ظلما». Ким болса да, дейди, бир къарыш чакълы бир джерни алса, дейди, артыкълыкъ этиб, зулман, дейди. Ол, дейди, Аллах субханаху ва тагъала ол джерни, дейди, къыямат кюн аны бойнуна чырмарыкъды, дейди. Къуру ол джерчик тюл, къуру къарыш тюл. Ол къарыш джер, джерге теренликге, джети джер теренликге барады. Ол джети джер теренликге баргъан джерни, дейди.